Inuusuttut 21 pilersitserussaassusillit nutaaliorlutik anguniagaqarusutut suleqatigalugit Maniitsumi Majoriaq atuakkamik saqqummersitseqqammerpoq. Atuagaq taanna iganermik ilitsersuutaavoq nunatta pissarititaanik aallaaveqarluni suliaalluni. Inuusuttut siunissami imminut pilersorsinnaanerulernissaanut atuakkap aqqutissiuuseqataasinnaanissaa ilaatigut siunertaavoq. Uanilu aallakaatitami marlunnik immikkoortulimmi atuartut ilinniartitsisut allallu susassaqartut suliniutiminnik naammassiniaanerat malinnaavigissavarput. Ulloq inuusuttunit sulisuniillu pissangatigineqartoq nalliuppoq. Ullumimi atuagaq piareersarluarlugu suliarisimasaq innuttaasunut saqqummiullugulu tunioraanneqassaaq. Tamannali pisinnagu igaffimmi atuartut ilinniartitsisullu atuakkami iganermut najoqqutassialiatik malillugit sassaalliutissanik igallutik ulapputeqassapput. Piareersarnermiillu tamanna aallartinnikuuvoq. Johan, tassa ullumikkut ullaap tungaani naapeqqammerpusi aallartilivikkunarlusi. Ja. Ulloq qilanaarnaq eqqartuerujoorpugut, nerisassat kia akisussaaffigissanerai qanorlu iliussanerluta. Joo. Agguataarlugit ippassaq suliatit nangissavaat. Joo. Tassa qulingiluanngulerpoq marlunut aallartittussaapput. Suu. Piffissaqarluarpusi immaqa. Ja, tassa isumaqatigiippugut aamma eqqissilluta sulerujuussalluta piffissaqarlualaaratta taavalu amerlalaarluta. Joo. Arlaatigullu ajornartuussagaluaruni oqaasii ikiortissarsiussasut. Joo. Tamakku tamaasa aaqqissuuppagut. Ja. Åh, Peter. Hallo. Hallo, godmorgen. Ulloq tassa nalliutiinnaqaaq ulapilaarfissarsi. Sumut isigissavat? Tassanngaannangaarmat. Qanoq ippit ulloq ullaap tungaanut? Ullaarli iterama tassa qilanaajummerpunga. Pissangaammerlungalu, neriullungalu inuppassuit taakku aggerumaartut soqutiginnillutik tassa. Nuannaarpunga, pissangavunga tassa. Tamaasa immaqa atorpakka. Joo. Johanne, taakku kapisillit qanoq suliarisasi? Siatassaapput, siariarlugit akoortussaavaat fagimut. Fagimiitilaarlugu, ovnimiitilaassavagut immaqa 15 minut, 10 minut, 15 minut missaani. Akua sunniuteqartilaarniarlugu. Joo. Akoorujussuussavaa atuartup. Joo. Igaffimmi atuartuusut saniatigut Majoriami atuartut kreativertartut aamma piareersaaqataasimapput ilaatigut illoqarfimmut takoqqusaarutinik nivinngaassuissimallutik. Kivallaarpata arlariissisinnaavatit. Uanitsoq. Uanitsutalerlugu ilaasa nerisaramikkit aamma mamaqutaasarami. Poorluusinnaapput, iffiaasinnaapput. Inummut apeqqutaapput sorlernialerusukkaat. Uku qerigamik. Ila aatsaat. Nivi, tassa una sulerisasusi kapisilik aamma. Kapisilitariartigaq immitsereerlugu massakkut. Sassaalliutiginissaanut piareersalerpaat. Massakkut. Qanoq immitsertarpisiuk taava taanna? Ulloq ataaseq ullut marlulluunniit sioqqullugu, imermut nillertumut kinittarpagut. Soorunami tarajorterivianinngaanniit errortoqqaartarpagut tarajui piiariarlugit, taava imermut kinillugit, uanitsulertarpagut, qasilitsullu angisuut, ilivitsut, naqqaniissapput. Makku. Asulu aaqqatikka. Makku. Akuritittarpagut. Uku qanoq tarajortersimatigineri apeqqutaallutik erniinnaareerama imaattoq. Naammatsipput. Kininneri. Immiuternerit sivisuallaanngillat. Sivisuallaanngillat. Aa. Immaqa sivikissimasut. Tarajorteriviup iluani. Aa. Kisianni ajunngillat, ajunngitsorujussuupput. Aa. Qanoq iliussanersoq ajoqersuuppara. Aa. Nammineq siviarissammagu. Simon, suliulerpilli? Midget Neo. Midget Neo? Meqqui, ja. Aap. Meqqui taasarunarpaa ila. Taava siallugit. Aa. Taava miterniarnikuuit. Maani kalaaliminerniarfimmi pissarsisimassaasi ila. Aa. Pissanganaq. Aamma. Tassa kussarpassuusi aamma. Qatsi assigiinngitsut taava qassiulerpat amerlajaalaarunarpoq ila. Amerlapput. Aa. Fiskisuppit, kapisili iffiorfikkuga, puisikujaava, immitsikkat, una immigaq, mitistarit, umimma uummataanik imaattoq. Suppiliassaq. Aa. Taavalu østersaucilli tuttu imaattullu tikagullillu chilisaucit. Taavalu indbagte tuttu. Aa. Aamma kualuupput. Cirka 12. Aa. Sanassavagut. Kaakitaa marluk ilanngullugit. Aa. Ippassaq kinguleqqiutit ilaatigut suliarinnguatsiarpasi aamma piareersarpagut. Aa. Taava ullumikkut nangissavagut tassa ullumikkut iluaniittortassaat suliarissavagut. Kisianni aappaa taava iffiorfikkut uussavarput. Aa. Suu. Takkuttuarluarniassasormi. Mamarunartigisut. Ja. Petrine, suliulerpit? Burger akussaannik agguilersoq. Aa, nå, taakku fiskeburgerit. Ja. Aa, saarullinneersimmaat ila. Ja. Aamma. Suummi una neqaa taanna? Tassa puisikujaava. Aa. Hvidløgimi immerlugu baconinillu, iffiorfikkut siatassaq. Uagut sungiusimagatsigit ila kalaalimineq, qaqorteqqasut imaluunniit kartoffelsalatit allatut sanalaarlugit kisianni aamma allatut akuulaarlugit mamartorujussuugami. Kuulassiliaralugu mamarsuarpoq kisianni kineriarlugu. Puisi neqaa. Tarajulimmut kineriarlugu aatsaat piilaarlugu. Mamarsuataarpoq kuulassiliaralugu. Una kininnikuuisiuk taava? Tarajulimmut una kininnikuuarput. Aa. Unnuisillugu. Tarajulilaarlugu. Tassami annertunaalaannguarlugu. Immaqa alussaatit pingasut. Aa. Taava. Unnuiseriarlugu. Aava annikillisinniarlugu. Puisingavallaanngilarluunniit taarpallaanngimmat. Suu, aava. Tassa kinitsiviginikuusara aajuna. Baconilersorpoq aamma aana puisi. Suu. Joo. Nalinginnarmik uanga sanagaangakku qaavanut baconiliinnartarpara. Joo. Kisianni una kia opskrifti imaattornerpaaq atorlualaarlugu baconinik immilaalerpara. Joo. Kisianni qaava tamarmi taava aamma baconilissavara. Matuusarlugu. Aa. Joo. Una neqqarinnartaa atorluassavara. Sulimi puisisunnittarpa taamatut, soorlu hvidløgilersorlugu baconilersoraanni? Tassa annikinneruvoq soorunami puisisunninnera. Kisianni mamassusaa peqalaartarpoq. Meeqqakka mikigallarmata uanga sananikuuvugut puisineqaani, kuulassiliorneq assigiinngitsulioqattaarlunga misileraanikuugama. Taava agguarariarlugu neqi akoorlugu sananikuusara puigorneq ajorpara, allaanngimmat nersussuup neqisunngingajattoq. Puisineqaaq. Kinilluariarlugu taava krydderiilersorlugu hvidløg, chili. Assigiinngitsorpassuarnik krydderiilersorlugu. Mamarsuarpoq. Kisianni sanakulanngilara taama oqassaanga. Tassa aamma neqerorujussuit iginnarneqartartut ila puisit. Suu, suu, taama. Immaqa tassa kalaaleq affarmi qallunaaq. Taratsilaarami. Puisi baconilerlu. Suu. Kaala, tassa ullaap tungaanut aamma ulapeqataalereerput, sulerivit illit? Uummatinik igalersuaq, suppiliulersuaq. Umimmaat uummatai. Umimmaat uummatai? Aa. Suppiliaralu? Aa. Aa. Naatsiialerlugit? Taava suni allani akuussavit aamma? Uanitsoq, hvidløg, fløde, tomatit, persillitut taratsut. Siornartoq. Aa. Raajasuniarlutit, qanoq suliareerpigit? 27-mut siallugit. 27-mut siallugit. Hvidløg. Hvidløgilerlugit. Chililerlugit. Aa. Uaniittoq najukkut tassa aamma illit sanaat? Qalipaat makkui atallutik imaat isseqarnerusarami mamarnerullutillu, kimeqarnerusarami, taamaammat makkuartaa piiariarlugit atuunnassavagut sinneri taamatut. Taavalu imaattoq siappallaartooraanni pangutinnginnerusaramik uku qaleruat atallutik. Taamaammat atussavagut. Nerisussuseq nammineq qalipaajassavat? Suu. Mamarsuataarpoq. Taakkua aamma piuminartuugamik inuusuttullu imaat tiilerrujuit mamaralugit. Mamarisalinnut. Igarusuppallaanngikkaanni raajateqarami sanariaannaallutik. Saniavutit. Taava qanoq sassaalliutigissamaarlugit? Imannak mikitigisunngorteriarlugit, poortorlugit. Johanne, sumut killippisi? Tassa poortuilerpugut. Agguassallu aggoriarlugit poortussavagut mikisunnguanut taakkununnga poortuutissatsinnut. Kisianni ilarsuit ilimananngilaq angumerisinnaassallutik takussavarput. Ja. Nerrivik atorsinnaasagut atussavagut tamaavisa. Uunga nerisassat immaqa ileriarlutigit. Taava uunga siaartiterlugu uunga. Taava ataaseq Ingerlatseriarlugu piffissaq halv timeinnanngorpoq ammarnissatsinnut, taamaammat sukkatsilaassaagut. Angumersiniassagatta. Torrak. Inuusuttuni allani aamma ikiorteqalersimagussi. Tassa kreativikkormiut tiguvagu imaat. Ikiorniassagamisigut portuisugut. Aap. Portugassat amerlalaarnermik. Aap. Qujanarnitaapput takkukkami ikiullutillu. Aap. Ja. Nuann. Aamma una mikisteriliarsi. Suu. Suminnga taanna sana? Umimmammi. Umimmak aneqaani sanaajuvoq. Mamarsuarpoq aamma taanna. Aap. Sumi poorpisiuk taamatut umimmak aneqaaq aserortersimassavarsi? Aserorteriarlugu, akooriarlugu, nersussuup inalugaa. Aap. Tamakkununnga atorneqartartut atorparput. Nivi suliarigamiuk mianersornarpaseqaaq. Aap. Kisianni mamartorujussuuvoq aamma tuttu sanasarput. Tuttup neqaa. Ajornartorsiutigilaartigu tuttup neqaa massakkut. Taamaammat umimmak kisianni sanavarput. Aap. Akoorpisi taava arlaannik? Suu, tassa soorlu farsini akoorigaangatta. Aap. Taamatulli akoorput. Nalunaaqutaq marlunngorluinnalerpoq. Piffissarlu eqqorluinnarlugu nerisassiat tamarmik piareerneqarput. Innuttaasullu soqutiginnilluartut arlalissuit isaalereerlutik. Aluu, taamassa. Pisaarniaritsi, pisaarpusi. Pissanganaq. En, to, tre. Hurra! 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 Toqqassuusi. Anguserujussuarpusi. Naluai. Qujan. Tassa ullumikkut uagutsinnut ullut immikkuullarissorujussuartut misigivarput, tassa atuartut sulisullu, taamatut misigivarput suliaq annertooq, naammassillugulu maani taamatut inernilerlugu innuttaasunut tunniussinnaagatsigu assorujorujussuaq nuannaarpugut tulluusimaarlutalu. Tassa atuartut suliaat taamaalillutik aamma ilissinnut takutissinnaagatsigu. Atuagaq, atuartut suliarivaat assitalersorneqarnera aamma assiliisartunik ilitsersorneqarlutik nammineerlutik assitalersornikuuaat taavalu najoqqutassiat imarineqartut aamma katersorlugit allaqqissaarlugillu pinikuuaat. Taamaammat tulluusimaarnarpoq taamatut annertutigisumik suliaqareerlutik ullumikkut taamatut takutitsisinnaanerat. Taava aamma atuakkaminngaanniit ussigassanik sassaallerpugut. Neriuppugut aamma ilissi misileraanissinni atuakkat imarisaanut tunngatillugu aamma atorluaasarumaartusi. Mamarunartorsuupput aamma tassa atuartuutitta tamaasa suliarivaat. Igaffimmi atuartut tamarluinnaqqissaasut suliarivaat taamaammat neriuppunga aamma ilissi uanga tulluusimaaqatigalunga atuartut taama inernilinnik sassaallersinnaammata. Iserluarujussuaritsi. Takannalu misileerusuttut misiliiniaraat. Amerlatigisut najuummat taama neriuppugut suli. Nuanneq isumalluarnaq aamma namminneq ingerlateqqissavaat nalunngisaminnullu aamma immaqa. Taamatut ingerlateqqissallugu. Alutornaqaat, pikkorissimaqaat aamma qorsuit mamartut. Misilitassarparparpassuit soqutiginartut mamaqaat. Imaallaat misileraassaanga. Taakkua opskriftit pissarsiakka. Sorujussuaq torrallaat Majoriarmiut inuusuttut. Tattalaarpakka. Ajunngilaq. Aatsaat mamarpasiartorujussuuvoq. Oli. Fiskesuppi. Mama, mama. Tamaanga pauseriarparpusi. Suliffissinninngaanniit immaqa. Sianerfigiteriarattaani. Manngersinnaasumik. Taava aqqusaalaartut. Unillattiariaratta kuitillu. Ajunngilaq. Assut soqutigineqarnera nuannerpoq. Aamma qanoq mamarsaakkunarpoq. Aap. Kiinaat. Suu, takusinnaavit. Taamaappoq. Illillu qujanaq. Pingasut aperisinnaavukkit. Qanoq ippa? Mamaqaat. Mamaqaat. Aqqaanni maluginiarpit tassami aalajangersimasumik tamassi? Suussusaa paatsueqartinnginnakkit kisianni usseraangat malugisarpakka suunersut taava akui. Soorlu puisi aatsaannguaq nerisara hvidløgilerlugu. Mama. Aaqqissuussaq pissangatigineqarsimasoq iluatsilluartutut taaneqarsinnaavoq. Tassami inuppaaluit isaapput, nerisassanik misileraapput, atuakkamillu tunineqarlutik. Atuartut ilinniartitsisut sulisullu allat iganermik najoqqutassiamik atuakkiornertik taamaalillugu iluatsittumik naammassivaat.